Mina olen nüüd jälle ringi müttamas, kui oma eelmises videos ma näitasin teile oma lemmikut Kuressaares asuvat matkarada, mis oli siis Põduste jõe kallasrada, siis täna oleme tulnud juba täiesti uude kohta ja tegemist on nüüd Püha Soobiku avastuste rajaga. Ja siin Püha Soobiku avastuste rajal ma olen tegelikult käinud selline 3-4 korda. Ma olen siia isegi talvel sattunud ja talvel on siin samuti palju põnevat uudistamist. Ja veel Vabariigi presidendi poolt ellu kutsutud kodukaunistamise konkursil Eesti kaunis kodu tunnustati just Eesti Olümpiakomitee eestvedamisel ka parimaid spordirajatisi ja üheks parimaks selliseks spordirajatiseks või matkarajaks valitigi just nimelt Saaremaal Pühakülas asuv Püha Soobiku avastuste rada. Ja teine koht, mis oli selline kiidetud ja tunnustatud, oli Võru skatepark. Aga siin Püha Soobiku avastuste rajal on 9 temaatilist tegevuspunkti. Siin saad vaadata sipelgaid, tiigielustikku, saad proovile panna oma teadmised toiduahelast, sõita parvega ja ehitada ka merikotkapesa. Ja kuna siin saab erinevaid selliseid asju õppida, siis on tegemist ka ühe sellise väga toreda nii-öelda matkarajaga just lastele, kus nad saavad ka ise erinevatele asjadele käed külge panna ja seda kõike ka proovida. Ja kui siin raja peal niimoodi kõndida, siis hakkavadki siit tulema juba esimesed sellised nii-öelda huviväärsuse kohad ka. On sellised pakutsi ehitatud ja kui siit nüüd keerata, vaadata, mis siit alt on, siis mis siia paistab. Siin on Soobiku maastikku näha siis soostunud niit loomännike, lubika loomets, puiskarjamaa looniit ja palumännik. Et niimoodi siin saabki juba esimesed sellised õppetunnid kätte, vaatad siit ringi, loed, mis nende pakkude peale kirjutatud on ja saad oma teadmisi nii-öelda värskendada. Küll aga ma vaatan, et siin tegelikult juba tahab ka natukene remonti saada. Kui selle paku kaantsin vaadata, siis ma tunnen küll, et ta on natukene juba hakanud ära väsima, et mingil hetkel peab siin ka keegi natukene remonti tegema. See Püha Soobiku avastuste rada on ka selline mõne kilomeetri pikkune kõigest, et kõik nii-öelda suuremad ja väiksemad ja kogenumad ja mitte nii kogenud matkasõbrad saavad sellega ilusasti hakkama. Ja juba siit mõni samm edasi ja on järgmine selline huviväärsus siin kohal. Siin on täpselt 1 ruumimeeter puid. Teinekord mõni inimene ikka küsib, et no mis see ruum on, et kui suur see umbes on, siis palun väga, 1 ruumpuid seisab täpselt teie ees. Ja siit saate lugeda ka, et mis vahe on ruumimeetril ja mis on tihumeeter. Ja niimoodi ongi jälle võimalik grammi võrra targemaks saada. Aga siit pikalt jalutame peagi, sellepärast, et kohe-kohe vaatab mulle vastu siit 1 sipelgapesa. Kui ma nüüd siit lähedalt seda pesa uurin, siis on juba näha ka, et tegemist on kuklase pesaga ja kuklane on ka Eesti suurim sipelgalane ja Eestis elab muide 7 liiki kuklasi. Ja kuna sipelgaid on ju ühes pesas tohutult suur hulk, siis nad peavad muidugi ka omavahel suhtlema, aga sipelgaid ei kasuta üldse suhtlemiseks nii-öelda oma suud ja kõrvu, vaid hoopiski lõhna ja puudutusi. Aga juba ma näen järgmist asja, mis siia matkaraja peale jääb. Ja tegemist on ühe tohutu suure linnupesaga. Ja nii nagu ikka, siis kohe kõrvalt saame ka vaadata, millega tegemist on. Linnud ja pesitsemine on selle nii-öelda teadmiste tulba teemaks. Ja just niimoodi saabki siin matkarajal ringi liikuda. Iga natuke aja tagant on selline koht, kus annab midagi jällegi siis õppida. Ja ma usun, et siit õpivad ka vanemad inimesed. Ja nüüd on mul ette jäänud 1 sild ja sellel on ka tegelikult täiesti põhjus olemas. Nimelt soobik tähendab rahvakeeli madalat vesist ja võsast heina või karjamaad ja vesise pinnasega metsa. Ning muide vanarahvast teab rääkida, et 17. sajandi lõpus suure näljahäda aegu saatis kirikuõpetaja talupojad soobikusse turvast kaevama. Ja seda turvast kasutati siis põldude väetamiseks ja talupojad said töö eest tasuks vilja. Ja nii just laienesidki süvendid ümber Soobiku saare, mis siis maakeeli tähendab nüüd seda, et meie jõuame Soobiku saare peale. Tere tulemast! Siit saab kohe lugeda ka, et milliseid taimeid siis siin Soobiku saare peal üldse kasvab. Iga taime kohta natukene kirja ka pandud. Oi, siit ma lähen küll natukene kaugemale ja vaadake, kus siia on nüüd ehitatud selline lahe onn. Siin võite siis väikese pikniku korraldada, kui olete siia matkama tulnud. Küll aga kui te tulete siia matkama, siis alati on ühel toredal kohal ka omad toredad reeglid.
ja Lehtla reeglid on muidugi ka ilusasti siia kirja pandud. Ehk siis kõik praht ja sodi, mis tekib, võtke endaga kaasa ja kindlasti on siin tule tegemine keelatud. Ja siit Lehtla kõrvalt me leiame kohe ka ühe väikese sellise ülesande ja just siin ongi vaja nii-öelda ise teha toiduahel. Ma vaatan, keegi tubli on tegelikult selle ülesande, mulle tundub, et juba ära lahendanud. Aga no ütleme, et tulete lastega siia, siis võtate need klotsid siit küljest ära niimoodi ja lasete lastel uuesti toiduahel moodustada, et nad peavad siis panema nii-öelda õiged klotsid õigetesse kohtadesse. Mulle vähemalt praegu tundub küll, et siin on kõik õigesti ära lahendatud. Allpool on taimed ja just see hunt ongi siin üleval pool. Aga tatsame edasi. Teate ju küll seda nalja, kuidas alati räägitakse, et praamiga ei saa mandrilt Saaremaale sõita, sellepärast et Muhumaa jääb meile vahele ja praamiga tuleme ikka siis mandrite Muhumaa peale. Tegelikult saab aga praamiga sõita küll, lihtsalt väga paljud seda ei tea ja ma mõtlen just nimelt Saaremaal praamiga sõita. Ja nii nagu ikka on ka praamil oma kasutamise reeglid. Need lugege kindlasti üle. Aga praam siis ise näeb välja selline. Siin on nii-öelda selline köis mootor peal, mida sa pead ise rullima, et saada siis praamiga siit nii-öelda ühelt poolt teisele poole saare pealt minema. Ja kuna mina ka ikkagi siia saare peale ei kavatse jääda, siis ei ole muud, kui hakkame parvetama. Niimoodi keerate seda ratast ja siis jõuategi siit saare pealt minema. Ega see praamimehe elu teate nii lihtne ei olegi. Et istu peale ja sõida, siin peab ikka natuke ise ka tööd tegema. Aga kallas kaugeneb. Tunne, et vesi on kuidagi väga madaliks jäänud siin. Aeg-ajalt mingi asi käib vastu põhja. Ei ole see parvemehe elu üldse nii väga lihtne ja siin on natukene vesi ikkagi madal ka, siin peab vaatama, et parve mitte põhja ei lase. Ja kui merereis on tehtud, siis ei olegi vaja palju enam jalutada, kui ees on juba üks selline äge kadakatest püstkoda. Ja kadakas on ju Saaremaa selline suur sümbol ka ja kõik ju muudkui räägivad, et on olemas kadakamari, aga tegelikult on see hoopiski marikäbi. Ja kui me siit kadakonni juurest eemale jalutame, siis nurga tagant tulevad välja kohe loomade söögimajad. Et selliseid söögimaju, ma arvan, olete võib-olla ka nii-öelda looduses näinud. Ja söödamaja juures on alati jahimeestel võimalik siis vaadelda loomade arvukust ja ka nende liikumisharjumusi. Ja kindlasti need loomade söödamajad siis aitavad ka loomadel talved ilusasti üle elada. Ja muide fun fact siia juurde on see, et punahirved, keda me ju ometi teame, punahirvi Saaremaal ja Hiiumaal on Eestis just nimelt kõige rohkem ja keskmiselt elab üks punahirv 12–15 aastaseks. Ja lisaks saab siin tutvuda ka erinevate loomade sarvedega. Võib-olla need on küll kõik ühe liigi sarved, aga siiski erinevad. Ja sellega saabki see Püha Soobiku avastuste raja ring mul läbi, kes arvab, et temal natuke siin raja peal läheb sellisest hullamisest nagu väheks, siis tegelikult siin raja lõpus asub kohe ka vägev selline pisikene seikluspark, kuhu saate tulla täiesti ilma rahata seiklema. Vot just selline tore ja vahva koht Saaremaal on Püha Soobiku avastuste rada. Siimu soovitus jälle.